Bir Prusyalı generalin Napolyon savaşlarının ardından kaleme aldığı o hacimli strateji kitabı, 100 yıl sonra Ankara'nın ayazında, Sakarya kıyılarında alınan kader tayin edici kararları nasıl şekillendirmiş olabilir? Tarih, savaş meydanlarında sadece orduların, kılıçların ve kurşunların değil, zihinlerdeki felsefi ve askeri cümlelerin de çarpıştığını bizlere defalarca kanıtlamıştır. İşte o görünmez fikir köprülerinden en sıra dışı, en gizemli ve en etkileyici olanlarından biri, Prusyalı askeri deha Karl von Clausewitz ile Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri ve ebedi başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk arasında kurulmuştu. Çankaya Köşkü'nün derin bir sessizliğe büründüğü gece yarılarında, masanın üzerinde açık duran, sayfaları dikkatle çevrilen o askeri klasikler, sadece geçmiş bir harbin günlüğü değildi. Onlar, bir milletin küllerinden doğacağı o topyekun kurtuluş mücadelesinin, askeri dehanın ve cephe stratejilerinin entelektüel haritasıydı. Kitap sayfalarının kenarlarına kurşun kalemle düşülen o sessiz şerhler, bir komutanın sadece cepheyi değil, savaşın ve barışın felsefi derinliğini de nasıl ilmek ilmek işlediğini gösteriyordu. Gelin, zamanın akışını biraz yavaşlatalım ve 19. yüzyılın başlarına, Avrupa'nın Napolyon ordularının ayak sesleriyle sarsıldığı, imparatorlukların yıkılıp sınırların yeniden çizildiği o fırtınalı döneme doğru bir yolculuğa çıkalım. Prusyalı General Karl von Clausewitz, hayatı boyunca cephelerde savaşmış, harbin acımasız gerçeklerini bizzat tecrübe etmiş bir askerdi. Ancak onu tarihteki diğer generallerden ayıran şey, savaşı sadece askeri bir zanaat olarak görmeyip, onun üzerine felsefi bir sistem kurma arayışıydı. Ölümünden sonra yayımlanan ve askeri edebiyatın kutsal kitabı kabul edilen Savaş Üzerine adlı anıtsal eserinde, harbin doğasını kökten sarsan bir tespitte bulunmuştu. Clausewitz'e göre savaş, sadece iki ordunun fiziksel olarak çarpışması değildi. O, siyasetin başka araçlarla, yani şiddet araçlarıyla devam ettirilmesinden ibaretti. Bu radikal formül, askeri harekatların kendi başına bir amaç olamayacağını, her kurşunun, her taarruzun mutlaka bir siyasi hedefe hizmet etmek zorunda olduğunu dünyaya ilan ediyordu. İşte bu sarsılmaz felsefe, yıllar sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde yetişen ve vatanı kurtarmak için cepheden cepheye koşan genç Mustafa Kemal'in de zihin dünyasında çok güçlü bir yankı bulacaktı. Mustafa Kemal'in askeri dehasının arkasında, sadece doğuştan gelen kabiliyetleri veya cephedeki eşsiz cesareti yatmıyordu. Onun gücü, askeri literatürü bir bilim insanı titizliğiyle incelemesinden geliyordu. Manastır Askeri İdadisi'nden İstanbul Harp Akademisi'ne uzanan eğitim yıllarında, Osmanlı askeri eğitimi köklü bir modernleşme sürecindeydi. Özellikle ünlü Alman General Kolmar von der Goltz, yani Goltz Paşa'nın reformlarıyla, Prusya'nın askeri disiplini, analitik düşünce yapısı ve Clausewitz'ci harp felsefesi genç kurmay subayların zihnine kazınmıştı. Mustafa Kemal, cephe hatlarında, çadırlarda ve sığınaklarda bile askeri kuram kitaplarını yanından ayırmıyordu. Kaynaklarda ve kütüphane incelemelerinde aktarıldığına göre, kurucu liderin kütüphanesinde Clausewitz'in ve diğer batılı askeri teorisyenlerin eserleri çok önemli bir yer tutuyordu. Yaygın bir rivayete göre, Atatürk bu kitapların özellikle savaşın siyasetle ilişkisini, topyekun seferberliği ve ordunun moral gücünü anlatan sayfalarını büyük bir dikkatle incelemiş, satırların altını renkli kalemlerle çizmişti. Anlatılır ki, o sayfa kenarlarına kurşun kalemle iliştirilen stratejik şerhlerde, Türk milletinin sosyolojik yapısı ile modern savaş teorileri arasında muazzam mukayeseler bulunuyordu. Ancak bu noktada, tarihsel doğruluğu korumak ve izleyicimize karşı tamamen şeffaf olmak adına bilimsel bir çekenceyi buraya eklemek zorundayız. Atatürk'ün Harp Akademisi yıllarında ve sonrasında batılı askeri teori eserlerini, Prusya doktrinlerini yakından takip ettiği belgelidir. Fakat bizzat Clausewitz'in orijinal metinleri üzerine kendi eliyle bu spesifik kenar notlarını düştüğüne dair iddialar, birincil elden arşiv belgeleriyle tam anlamıyla kesinleşmiş değildir. Yaygın bir tarihsel rivayet ve yorumsal bir köprü olarak kabul edilir. Bu ihtiyatlı çerçeveyi aklımızda tutarak, Mustafa Kemal'in cephe kararlarına baktığımızda, o iddia edilen notların ve felsefi mirasın pratik dünyada nasıl devasa bir gerçeğe dönüştüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. O savaşı sadece harita üzerinde bir satranç oyunu olarak görmüyor, bir milletin varlık yokluk mücadelesinin sosyolojisini yönetiyordu. Clausewitz'in teorisinde en çok üzerinde durduğu kavramlardan biri de savaşın sisi ve sürtünme unsuruydu.
Prusyalı general, kağıt üzerinde yapılan planların cephenin acımasız gerçekliğiyle karşılaştığında nasıl altüst olabileceğini anlatıyordu. Hava şartları, lojistik gecikmeler, yanlış istihbarat ya da askerin moral durumu, en kusursuz planı bile felç edebilirdi. İşte iyi bir komutan, bu sürtünmeyi ve belirsizliği öngörebilen, kriz anında soğukkanlılıkla esnek kararlar alabilen kişiydi. Mustafa Kemal, Çanakkale'de, Conk Bayırı'nda düşmanın taarruz yönünü sadece askeri sezgileriyle değil, bu teorik hazırlığı sayesinde doğru tahmin etmişti. O savaşın sisi içinde yönünü kaybetmeyen, aksine o sisi düşmana karşı bir silaha dönüştüren bir dehaydı. Kağıt üzerindeki dogmalara körü körüne sadık kalmak yerine, cephenin anlık ve dinamik gerçeklerine göre felsefi bir esneklikle hareket ediyordu. İşte bu stratejik dehanın, Clausewitz felsefesinin sınırlarını aşarak dünya harp tarihini yeniden yazdığı en güçlü an, tarihin en uzun ve en kanlı meydan muharebelerinden biri olan Sakarya'da yaşandı. Takvimler 1921 yılının Ağustos ayını gösterdiğinde, Yunan ordusu Ankara kapılarına, Polatlı'ya kadar dayanmıştı. Türk cephe hatları yer yer yarılıyor, geri çekilmeler yaşanıyor ve meclis koridorlarında büyük bir umutsuzluk rüzgarı esiyordu. Klasik askeri doktrinler, cephe hattı yarıldığında ordunun tamamen geri çekilmesini ve yeni bir savunma hattı kurmasını emrederdi. Ancak Mustafa Kemal, askeri tarih kitaplarındaki tüm ezberleri altüst edecek, adeta Clausewitz'in teorisini pratikle taçlandıracak, o meşhur emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Bu emir, sadece askerin moralini yükseltmek için söylenmiş kahramanca bir söz değildi, muazzam bir askeri devrimdi. Bu strateji, Clausewitz'in savunmanın taarruzdan daha güçlü bir savaş biçimi olduğu yönündeki tezinin, dünya tarihindeki en radikal uygulamasıydı. Mustafa Kemal, çizgisel savunma anlayışını tamamen terk ederek, alanı, yani tüm vatan sathını bir savunma cephesine dönüştürmüştü. Bir tümen geri çekilse bile, yanındaki diğer tümen yerinde kalıp direnmeye devam ediyor, düşmanı sızdığı o derin vadilerde, tepelerde adeta boğuyordu. Düşman ordusu ilerledikçe kendi lojistik hatlarından kopuyor, yıpranıyor ve nereye saldıracağını bilemez hale geliyordu. Clausewitz, savunmanın amacının düşmanı yıpratmak ve doğru an geldiğinde öldürücü bir karşı taarruza geçmek olduğunu söyler. Mustafa Kemal, Sakarya'da tam 22 gün 22 gece boyunca bu yıpratma stratejisini uyguladı. Türk askerinin sarsılmaz moral gücünü, vatan toprağının her karışını savunma azmini bir kaldıraç olarak kullandı ve sonunda düşman taarruz gücünü tamamen kaybederek geri çekilmek zorunda kaldı. Sakarya, askeri teorinin hayatın sert gerçekliğiyle çarpışarak kazandığı en büyük zaferdi. Savaş bittiğinde, büyük taarruz ile düşman topraklardan tamamen atıldığında, Mustafa Kemal yine Clausewitz'in o altın kuralını, yani savaşın siyasi amaca hizmet etmesi gerektiği ilkesini hayata geçirdi. O zafer sarhoşluğuna kapılıp askeri gücü emperyalist bir fetih aracına asla dönüştürmedi. Ordunun görevi vatanı kurtarmakla bitmişti. Şimdi sıra, o askeri zaferin siyasi neticesini almaya, yani modern bir devlet kurmaya gelmişti. Mustafa Kemal askeri üniformasını çıkardı, sivil kıyafetlerini giydi ve diplomasi masasına oturdu. Lozan'da kazanılan başarı, cephede dökülen kanların hukuki ve siyasi tesciliydi. Clausewitz, siyasetin kontrolünden çıkan, kendi başına bir amaç haline gelen savaşların yıkım getireceğini savunurdu. Atatürk de hayatı boyunca bu felsefeye sadık kaldı. O, savaşı hiçbir zaman kutsamadı. Aksine, bir milletin hayatı tehlikeye düşmedikçe savaşın bir cinayet olduğunu açıkça ifade etti. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politika temelini yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi üzerine inşa etmesi, askeri gücü sadece ve sadece barışın, istikrarın ve bağımsızlığın bir güvencesi olarak gördüğünün en büyük kanıtıydı. Bugün geriye dönüp baktığımızda, bir Prusyalı generalin Napolyon'un ordularını izleyerek, o soğuk odalarda kaleme aldığı teorik sayfaların, bir Türk komutanın zihninde nasıl sarsılmaz bir bağımsızlık stratejisine dönüştüğünü hayranlıkla izliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, kütüphanesindeki askeri klasikleri okurken sadece cephe taktikleri öğrenmiyordu.
O, savaşın sosyolojisini, siyasetle olan kopmaz bağını ve bir milletin topyekun nasıl seferber edileceğinin felsefi kodlarını çözüyordu. Kitapların kenarına düştüğü iddia edilen o stratejik notlar, bir milletin kaderini değiştiren büyük kararların arkasındaki o muazzam entelektüel emeğin, sabahlara kadar süren okuma disiplininin en dürüst şahitleridir. O satır araları, o zihinsel hazırlık olmasaydı, belki de Sakarya'nın, Dumlupınar'ın kaderi çok daha farklı yazılabilirdi. Peki sizce modern dünyada savaşlar hala Clausewitz'in dediği gibi sadece siyasetin bir devamı mı? Yoksa bugün tamamen ekonomik çıkarların, yapay zekanın ve küresel şirketlerin kontrol ettiği kuralsız birer yıkıma mı dönüştü? Bir askeri dehanın arkasındaki en büyük güç, sizce cephedeki cesareti midir? Yoksa kütüphanesindeki kitapların felsefi derinliği mi? Düşüncelerinizi, analizlerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birinci sayfa kenarındaki notlar serimizin bu askeri ve stratejik bölümünde, fikirlerin cepheleri ve devletlerin kaderini nasıl şekillendirip yönlendirdiğine baktık. Serimizin bir sonraki bölümünde, yine bu büyüleyici kütüphanenin rafları arasında gezineceğiz ve bu kez, iktisat tarihinin kurucu metni olan Adam Smith'in Ulusların Zenginliği eserine, yeni kurulan Cumhuriyet'in ekonomi, karma model ve devletçilik politikaları şekillenirken, Ankara'dan nasıl bakıldığına, o devasa iktisadi sayfaların kenarına hangi kritik şerhlerin düştüğüne odaklanacağız. Bir sonraki bölümde, tarihin o az bilinen iktisadi ve felsefi satır aralarında yeniden buluşmak üzere, merakla kalın, hoşça kalın.